Aujourd'hui, on va demander à Dr Serhan de nous présenter un signe clinique, la toux persistante. C'est un thème particulier. Donc, mais je vais dire à Madame Serhan que je ne suis pas là comme modérateur, mais comme maître du temps, comme à Fort Boyard. Dès que le sablier se retournera, je vous arrêterai. Merci. Merci à vous, Dr Benani. À mon tour de remercier le comité d'organisation de la MG Maroc, que je félicite vivement pour la qualité de l'organisation et le choix des orateurs. Et je peux vous témoigner de vive voix en vous disant bravo à la MG Maroc, vous êtes une fierté pour le Maroc. Et bravo, je suis vraiment très fière d'avoir des congrès de médecine générale de cette qualité. Je vous félicite. Alors, je peux vous dire, Dr Benani, que maintenant la toux chronique, elle n'est plus considérée comme un symptôme, mais c'est une pathologie tout entière. C'est une maladie que l'on peut considérer actuellement la maladie de la toux chronique ou alors de la toux persistante. Alors, sans trop tarder, la toux chronique ou alors la toux persistante est un motif fréquent de consultation. C'est un phénomène naturel qui protège tout simplement les voies aériennes. C'est un phénomène qui peut être spontané ou volontaire. C'est un handicap parfois chez le patient quand la toux persiste et devient vraiment chronique et pénible. Elle peut entraîner une surutilisation des systèmes de santé. Ces étiologies sont multiples, on va les voir par la suite. Les étiologies sont variables, elles sont différentes de l'adulte à l'enfant et la prise en charge elle est parfois problématique, surtout dans des situations très particulières. Alors la toux, on peut distinguer trois types ou alors trois formes de toux. Vous avez la toux aiguë que l'on peut définir actuellement dans les consensus internationaux par une toux qui évolue depuis moins de 3 semaines. La toux subaiguë, c'est entre les deux, c'est la toux qui survient entre 3 et 8 semaines. Et puis la toux chronique, dans la définition diffère de l'adulte à l'enfant. Chez l'adulte, on parle de toux chronique à partir de 8 semaines et chez l'enfant à partir de 4 semaines. Sur le plan épidémiologique, la prévalence de la toux elle est très variable et malheureusement, nous ne disposons pas de chiffres nationaux. Et j'étais vraiment étonnée de ne pas avoir trouvé des chiffres sur la prévalence de la toux. Symptômes très fréquents dans notre pratique quotidienne et pourtant malheureusement nous ne disposons pas actuellement de chiffres sur la prévalence de la toux. Donc la toux elle a une prévalence très variable d'un pays à l'autre. La prévalence mondiale est estimée à 10,2%. La prévalence en France elle est estimée à 4,8%. La prévalence globale de la toux chronique, elle est approximative de 10%, c'est-à-dire que sur la majorité des toux que l'on voit, la toux chronique est le symptôme le plus prévalent. La prévalence de la toux persistante est de 35,8%. Et la prévalence de la toux, elle varie d'un pays à l'autre en allant de 1% en Inde, 9% à l'Europe de l'Est et 5 à 10%. Il faut savoir que la région de l'océan Pacifique est celle qui dispose de la prévalence la plus élevée. Sur la physiopathologie, elle est toute simple. C'est un phénomène, il va y avoir un phénomène irritant qui va stimuler les récepteurs. Ces récepteurs sont présents partout. Ils sont présents au niveau des voies aériennes supérieures, inférieures, au niveau du tractus digestif. Ces récepteurs, ils sont liés à des fibres nerveuses. Ces fibres nerveuses, généralement, ceux qui prédominent au niveau de l'épithélium bronchique, c'est des branches sensitives du nerf vague qui vont tout simplement conduire cette stimulation, ils vont la conduire au niveau du système nerveux central. Ce système nerveux central, il va envoyer des signaux au niveau de l'arbre bronchique ou alors de la cage thoracique, avec ses muscles, le diaphragme, les voies aériennes pour provoquer ce qu'on appelle la toux. Donc la mécanique, elle se résume en 3 phases. La première phase, c'est la phase inspiratoire, qui consiste en l'inhalation d'un particule, d'un élément étranger qui va pénétrer au niveau des voies aériennes, qui génère un volume pour cette toux, pour que cette toux va se produire.
La phase de compression, c'est la fermeture combinée du larynx et la contraction des muscles de la cage thoracique, du diaphragme, de la paroi abdominale et une augmentation de la pression intrathoracique. Et puis, la réponse finale, ce serait la phase expiratoire et cette expiration bruyante qui va produire ce qu'on appelle ce phénomène de toux avec ouverture de la glotte, entraînant une explosion forte et bruyante à l'origine de la fameuse toux. Donc, finalement, on peut assimiler la toux à une neuropathie sensitive. Et il y a deux types de toux. La toux que nous connaissons tous, qui est un phénomène de défense naturelle, et vous avez la toux qui persiste, la toux persistante, ou alors la toux intensive, qui peut répondre à des substances qui peuvent ne pas être nocives et qui peut persister justement dans le temps, à l'origine de l'inflammation, d'une inflammation prolongée des voies aériennes supérieures, qui peut entraîner à la longue une toux chronique ou alors une toux persistante. Cette toux persistante, elle peut stimuler les voies, le système nerveux central et périphérique. Et donc, il va falloir, pour arrêter ou alors stopper ce phénomène de toux, il va falloir des fois agir aussi bien sur les nerfs ou alors les neuropathies périphériques que les neuropathies centrales. Et donc, on est obligé parfois de donner des neuromodulateurs qui peuvent arrêter ou alors qui peuvent agir complètement sur le système nerveux central pour qu'on puisse arrêter ce phénomène qui peut être vraiment pénible lorsqu'il dépasse un certain nombre de jours. Donc l'impact, tout le monde connaît l'impact de la toux sur la qualité de vie des patients. Et donc là, je vous ai montré plusieurs études qui avaient montré cet impact sur la qualité de vie en termes de sommeil, en termes c'est-à-dire de travail, en termes d'absentéisme professionnel, mais également aussi chez l'enfant et scolaire. Et donc finalement, la sévérité de la toux, elle réside en sa fréquence. La fréquence, le fait que la toux survienne de façon fréquente, elle peut altérer de façon vraiment très importante la qualité de vie, son intensité aussi, et puis aussi la perturbation de la qualité de vie aussi bien dans le jour que dans la nuit. Donc finalement, le patient, il a un parcours vraiment très pénible. Il peut aller du médecin généraliste vers le pneumo, du pneumo vers le médecin généraliste, du médecin généraliste vers l'ORL, de l'ORL vers le gastro, et ainsi de suite. Donc finalement, cette toux persistante, elle peut entraîner vraiment une perturbation de la qualité en termes de qualité de vie, et vraiment, elle peut compliquer la prise en charge aussi bien pour le médecin généraliste que pour le médecin spécialiste. C'est pour ça qu'on a essayé justement, Dr Benani, il m'avait dit comment vous allez traiter ce sujet bateau. Eh bien, tout simplement en le simplifiant. Et donc, je vais simplifier pour qu'il y ait une prise en charge vraiment très adéquate dans votre tête et pour que vous puissiez aussi trouver une issue face à une toux chronique, et vous allez pouvoir avoir une orientation initiale qui va pouvoir vous guider. Soit vous allez prendre en charge votre patient dans vos cabinets, ou alors vous allez à un certain moment céder la main à un autre confrère pour qu'il puisse terminer sa prise en charge. Donc cette évaluation initiale, elle commence par l'identification des facteurs déclenchants potentiels, notamment une prise médicamenteuse, une exposition environnementale, le statut tabagique qui soit actif ou passif, et bien évidemment éliminer ce que l'on appelle les red flags ou alors les éléments de gravité. Les éléments de gravité sont très importants à éliminer avant de retenir une toux chronique qui ne répond pas au traitement ou alors avant de démarrer un traitement pour soulager vos patients. Alors, ces red flags, c'est quoi? C'est la fièvre, la perte de poids, l'hémoptysie, l'aggravation de la dyspnée, la pneumonie récurrente, un tabagisme très, très important pour éliminer justement une cause qui peut éventuellement entraîner ces toux et qui peut être traitable. Et si jamais on retarde la prise en charge, ça risque d'avoir des retentissements vraiment très négatifs sur le patient. Et bien évidemment, le caractère de la toux, le caractère aigu, chronique, le mode de survenue, le caractère productif aussi. Ça se termine bien sûr par un examen général complet, une radiographie thoracique qui fait actuellement partie de l'examen clinique, et parfois, vous allez avoir recours bien sûr à des examens plus sophistiqués, la TDM thoracique, des sinus, la bronchoscopie en fonction de vos orientations.
Alors, grosso modo, il faut savoir que chez l'adulte et l'enfant, il y a des causes communes ou alors des causes plus fréquentes auxquelles il va falloir penser en premier. Chez l'adulte, il va falloir penser en premier à une prise médicamenteuse, notamment des IEC, l'asthme, les facteurs environnementaux, bien évidemment, le RGO, qui est aussi un facteur vraiment très fréquent de taux chronique, la toux éosinophilique non asthmatiforme, l'exposition au tabac, le syndrome des voies aériennes supérieures. Chez l'enfant également, vous avez le syndrome des voies aériennes supérieures, vous avez la toux bactérienne traînante, vous avez aussi, dans certains cas, l'atteinte des voies aériennes supérieures. Et donc, en fonction de cette orientation, vous allez avoir un arbre décisionnel qui est tout simple et qui sort pratiquement dans tous les consensus internationaux, qu'ils soient anglo-saxons ou alors francophones. Donc d'abord, il va falloir éliminer les facteurs de gravité, les red flags, c'est-à-dire vous ne devriez pas passer à côté d'un carcinome bronchique chez un patient grand tabagique, de tuberculose chez un patient qui présente une toux subaiguë, etc. Donc en fonction de votre orientation et après avoir éliminé les red flags, vous allez pouvoir retenir un certain nombre de causes ou alors d'étiologies qui peuvent être à l'origine de cette toux chronique. Et vous avez, comme je vous ai expliqué, les grandes étiologies, c'est le syndrome des voies aériennes, de la toux des voies aériennes supérieures, le RGO, l'asthme, la toux, la neuropathie sensitive liée à la toux que l'on va voir. Après, si vous n'arrivez pas à distinguer la différence ou alors vous n'arrivez pas à retenir un diagnostic précis, à ce moment-là, vous pouvez traiter votre traitement, soit par un traitement si vous trouvez un diagnostic le plus probable, ou alors par la combinaison de plusieurs traitements et d'éliminer un ou plusieurs traitements en fonction de la réponse de votre patient. Pareil pour la toux subaiguë, il va falloir toujours chercher des facteurs de gravité qui peuvent éventuellement mettre en jeu le pronostic vital, par l'examen clinique bien évidemment et l'interrogatoire qui peut chercher des facteurs environnementaux ou professionnels qui peuvent vous orienter vers une toux. Il faut toujours penser à la tuberculose. Surtout, nous sommes un pays d'endémie tuberculose et de l'éliminer avant de retenir un autre diagnostic. Et le patient devrait être revu après 4 à 6 semaines après avoir démarré un traitement de fond. Donc, je vais commencer par citer les principales étiologies de la toux chronique chez les patients. Et je vais commencer par le syndrome de toux des voies aériennes supérieures, ou alors le syndrome de rhinorrhée postérieure, décrit par la première fois par le Collège américain des pneumologues en 2006. Il peut être en rapport avec une rhinosinusiite chronique, une rhinite allergique ou non allergique. C'est une cause très fréquente de toux chronique chez l'adulte. Il est difficile à distinguer cliniquement parce que les symptômes ils sont pratiquement pareils pour les trois pathologies. Et le diagnostic il peut se faire par la visualisation de cornées hypertrophiées, par un drainage postnasal ou alors le comblement du postérieur du pharynx. Une rhinoscopie peut être demandée justement face à une suspicion clinique d'un syndrome de rhinorrhée postérieure. La radio, et je vous dis que la radiographie thoracique, des sinus n'est pas toujours indiquée face à une suspicion de syndrome de toux des voies aériennes supérieures. L'asthme aussi, qui est une étiologie très fréquente et qui peut se voir dans 24 à 29% qui présentent une toux chronique. À évoquer chez un patient, bien évidemment, qui présente une gêne respiratoire, des sifflements thoraciques, une oppression thoracique. La toux, parfois, elle peut être le seul symptôme, surtout chez l'enfant. L'examen clinique et la spirométrie permettent d'établir le diagnostic, mais pas toujours. Parfois, on a recours à des examens plus sophistiqués, notamment le recours au test d'hyperréactivité bronchique. La résolution de toux après traitement bien conduit peut aussi plaider en faveur du diagnostic. La résolution de symptômes, généralement, elle se fait après 2 semaines. Comme vous le savez, si vous mettez un patient asthmatique sous corticothérapie inhalée, il va falloir attendre au moins 2 semaines pour que vous puissiez évaluer l'efficacité du traitement. Alors, la bronchite éosinophilique non asthmatique, le patient présente une toux chronique avec une spirométrie
un test à la métacholine qui ne sont pas suggestifs d'obstruction, mais il y a une hyperéosinophilie à l'expectoration. Alors l'expectoration, bien sûr, l'examen de l'expectoration n'est pas de pratique courante, mais des fois, on a recours à la recherche d'une hyperéosinophilie aux expectorations, soit par une nébulisation de sérum salé et vous demandez aux patients de mettre des expectorations et de les envoyer pour l'analyse biologique, ou alors par une bronchoscopie avec LBA. Elle constitue quand même une cause très fréquente. 10 à 30% de nos patients référés présentent une bronchite éosinophilique non asthmatiforme. Contrairement à la toux asthmatiforme, c'est une toux qui ne répond pas aux bronchodilatateurs, mais répond parfaitement bien aux corticoïdes inhalés. Et une stratégie d'éviction est recommandée si l'inflammation est due à une exposition environnementale, bien sûr, ou allergénique suspectée. Le RGO, le reflux gastro-œsophagien, une entité vraiment très fréquente aussi de taux chronique qu'il ne va falloir pas négliger. Cette étude qui est réalisée sur 312 patients présentant une toux subaiguë et chronique depuis au moins 3 mois a montré que les patients qui présentaient une toux liée au RGO présentaient un taux plus faible de réponse au traitement. La durée de toux était plus longue et la toux nécessitait plus de temps pour disparaître et altère significativement la qualité de vie. La toux secondaire aux IEC, la toux secondaire aux IEC, elle est due à une hypersécrétion, alors à la stimulation de la bradykinin qui va agir sur les récepteurs de l'inflammation qui sont présents au niveau des terminaisons nerveuses situées au niveau de l'épithélium bronchique, notamment les fibres nerveuses qui répondent, ou alors qui sont stimulées de façon très rapide. Et donc, ceci va entraîner une stimulation du nerf vague, après le système nerveux central qui va envoyer aux nerfs afférentes et va entraîner une toux et une bronchoconstriction. C'est une étiologie qui est quand même très fréquente. Elle peut arriver jusqu'à 35 ans, surtout chez les patients de sexe féminin. Elle peut apparaître quelques heures à quelques mois après la première dose. Elle peut disparaître également 1 semaine à 3 mois après arrêt du traitement par les IEC. Le seul moyen de rattacher la toux, c'est que le fait d'arrêter les IEC peut faire disparaître justement la toux. Et dans certains cas, lorsque les IEC sont vraiment indiqués, on peut faire un test d'arrêt et puis après, on peut reprendre les IEC chez ces patients. Chez certains patients, la toux peut ne pas reprendre après reprise des IEC. Alors, le COF Hypersensitivity Syndrome, c'est une étiologie qui est actuellement bien connue, bien codifiée, nouvellement découverte. Les traitements sont à l'heure d'épreuve. Donc, face à une suspicion de ce syndrome, il va falloir donner un traitement. Les traitements d'épreuve, ne donnent pas d'effet sur ce syndrome. La toux, elle est considérée comme étant idiopathique, souvent attribuée à une origine psychologique. Le diagnostic, il est souvent clinique. Elle survient chez les femmes de 50 ans qui présentent une toux quinteuse, sèche, réfractaire, avec un impact fortement sur la qualité de vie. Je vais m'attarder sur cette entité parce que ça constitue quand même une entité vraiment très fréquente. Elle était sous-diagnostiquée. C'est une notion qui est vraiment nouvelle et c'est une notion pour laquelle il va falloir accentuer le diagnostic pour que vous puissiez identifier ce syndrome et le traiter pour améliorer pratiquement 35% de vos patients, surtout de sexe féminin, qui se présentent dans votre consultation. Alors, il présente une hypersensibilité à de nombreux éléments, les odeurs fortes, les facteurs thermiques et environnementaux. Vous avez pas mal de fois des patients qui surviennent et qui vous disent qu'ils ont une toux provoquée surtout par les odeurs fortes, les détergents, les parfums, les parfums d'ambiance, etc. L'hypersensibilité également aux agents chimiques, elle peut être retrouvée lors des tests de provocation. La valeur diagnostique des tests de provocation est malheureusement insuffisante. C'est une neuropathie sensitive également, donc elle peut s'accompagner d'autres symptômes neurogènes périphériques, notamment une sensation de boule de la gorge, des paresthésies, des irritations pharyngolaryngées, ou alors ce qu'on appelle un larynx irritable.
Alors, elle peut être isolée, et donc on qualifie la toux d'idiopathique, ou alors elle peut s'associer à d'autres étiologies de la toux et peut constituer ce qu'on appelle un véritable overlap syndrome. Elle a changé cette notion, elle a changé complètement la vision de la toux chronique, parce qu'elle constitue actuellement une véritable neuropathie périphérique, et elle a une similitude avec la douleur neuropathique et les fibromyalgies. J'arrive à la toux post-Covid qui va certainement intéresser beaucoup d'entre vous. Vous avez vu pas mal de patients qui présentent une toux. Je vous rappelle que dans les consensus internationaux, on ne parlait pas de toux post-Covid dans l'algorithme diagnostique de la toux chronique. Par contre, c'est une toux que l'on voit souvent dans notre pratique quotidienne et pour laquelle j'ai fait énormément de recherches et pour laquelle, malheureusement, nous ne trouvons pas encore de réponse. Alors, c'est une toux quand même qui est très prévalente dans l'ensemble, dans cette méta-analyse les organisateurs la prévalence sont généreux, ils vous gratifient encore de 3 minutes. Ah ben, vous laissez quand même l'audience dire un mot par rapport à ça. Voulez-vous que je continue? Surtout la toux post-Covid, on arrive vraiment au vif du sujet. Hein. C'est très attirant par rapport à l'audience. Alors, je vais faire vite. Donc, la toux post-Covid, qui est quand même très prévalente dans cette méta-analyse, qui parle d'une prévalence vraiment très importante, qui peut aller jusqu'à 43%. Alors, la physiopathologie, elle n'est pas encore élucidée, mais on parle essentiellement, vous savez que là, le virus, il va se fixer au récepteur de l'acétylcholine et cette fixation, elle va entraîner la libération de plusieurs médiateurs qui vont stimuler justement plusieurs neurones au niveau central et périphérique et c'est ce qui va produire justement cette toux aussi bien dans la phase aiguë que dans la phase chronique. Donc, elle survient surtout dans le Covid lent. Et là, je parle de la toux persistante dans le cadre de la Covid et pas de la toux aiguë qui survient dans les 2 premières semaines. Elle peut s'accompagner d'autres symptômes, la fatigue chronique, la dyspnée, la douleur thoracique, les troubles cognitifs. Et il faut savoir que la prise en charge optimale n'est pas encore élucidée. C'est-à-dire, chacun, il peut faire sa recette et il n'y a pas de recette magique. Vous avez tous certainement vérifié ou alors essayé plusieurs recettes. Alors, les dérivés opiacés, la codéine et la morphine à faible dose, elles peuvent donner de l'effet. Pas toujours efficace avec des effets secondaires fréquents. Les corticoïdes oraux largement utilisés dans le syndrome post-Covid. L'approche diagnostique à appliquer, identifier, c'est-à-dire face à une toux post-Covid, avant de retenir une post-Covid, il va falloir éliminer les causes dont je vous ai parlé et les causes les plus fréquentes, surtout chez l'adulte. La gabapentine et la prégabaline ont montré aussi de l'efficacité, mais à manipuler avec prudence. Les antimuscariniques aussi peuvent également être utilisés. D'autres voies thérapeutiques sont en cours de recherche. J'arrive à la toux réfractaire aussi, qui est une toux qui reste inexpliquée malgré évaluation et traitement initial de cause commune. Elle devrait être référée chez le pneumologue parce que c'est quand même une prise en charge qui est très difficile, même parfois pour le pneumologue. Les neuromodulateurs semblent avoir un effet bénéfique. C'est une hypersensibilité du réflexe de la toux périphérique et centrale. Les thérapies, c'est essentiellement les neuromodulateurs, la gabapentine, la prégabaline, et parfois on peut avoir recours à l'association avec de la rééducation orthophonique. La toux chez l'enfant, qui diffère de l'adulte, on peut adopter une approche de surveillance qui consiste à rassurer le parent pendant 1 à 2 semaines en attendant de voir la résolution spontanée de la toux chez l'enfant. Les causes les plus fréquentes, c'est la bronchite traînante, l'asthme et le syndrome des voies aériennes supérieures. La bronchite bactérienne aussi, qui est une cause très fréquente chez l'enfant et que l'on peut traiter par des antibiotiques, l'amoxicilline, l'acide clavulanique pendant 2 semaines. Alors, le syndrome des voies aériennes supérieures, contrairement à l'adulte, il est moins fréquent chez les enfants de moins de 6 ans. Les antihistaminiques et les décongestionnants ne sont pas recommandés. Le RGO ne doit être traité sauf si vous confirmez le diagnostic, contrairement à l'adulte. Les IPP ne sont pas recommandés. L'exposition au tabac aux animaux devrait être réduite en cas de suspicion d'exposition allergénique ou environnementale. La coqueluche aussi, qui peut être évoquée face à des symptômes
évocateur. Et bien évidemment, d'autres causes peuvent être évoquées, le corps étranger, les pneumopathies infiltrantes diffuses. Alors, je passe au traitement. Il faut savoir qu'actuellement, il n'y a aucun traitement n'a l'AMM par rapport à la toux chronique. Les médicaments anti-asthmatiques qui sont recommandés, surtout, on peut utiliser les corticostéroïdes inhalés pendant 2 à 4 semaines. Les antiacides ne doivent pas être utilisés de façon systématique, de même que les macrolides. Les neuromodulateurs, ils peuvent tenter surtout dans la toux d'origine neurologique, notamment la morphine, mais il faut l'utiliser bien évidemment avec précaution et à faible dose. La gabapentine également. Les autres thérapeutiques non pharmacologiques, notamment la rééducation orthophonique et l'antibiothérapie chez les enfants. Alors, d'autres voies de recherche pour la toux chronique, il y a la gefapixant, qui agit sur la sensibilité du réflexe de la toux évoqué. Des inhalations séquentielles ont été réalisées dans un essai avec une réduction fréquente de la fréquence de la toux sur 24 heures. Donc, je passe. Alors, pour récapituler, là, c'est le schéma le plus important de cette présentation. Face à une toux chronique qui dépasse les 8 semaines, il va falloir vous baser sur l'anamnèse, l'examen clinique, la radiographie thoracique. Si vous avez un symptôme ou alors vous identifiez une cause comme la prise d'IEC, vous pouvez l'arrêter s'il y a résolution, oui. Sinon, vous faites une radiographie thoracique. Si la radiographie thoracique elle est sujective au traitement, vous avez déjà le diagnostic, vous pouvez traiter. Sinon, vous pouvez démarrer un traitement d'épreuve des 3 principales étiologies de la toux, le syndrome de toux des voies aériennes supérieures, le RGO, soit de façon individuelle ou alors combinée. Vous démarrez le traitement pendant ces 3 à 6 semaines, vous évaluez votre patient, après vous retirez les médicaments en fonction du diagnostic le moins probable. Voilà. L'amélioration... Merci beaucoup, madame. Je vous en prie.